Good morning. Tam khaisa abo? Good morning dam tike khai. Good morning. Bacha de. So video chengna swkang ang norokno kaisa product share khainai, abo wngkha Cure Skin ni product, tei ang norokno skin care bo khlai phunuknai. Tabuk to winter jora chini skin belai kheno dry wngwi phaio haya da, hinkhe tei se festival season, Christmas, New Year rok tongkho. Hinkhe aboni bagwi chwng bwrwi rok, specially ani female viewers rokno ang sana muchungo, chwng bwrwi rok festival season hwnkha khe chwng belai kheno, tam hinai, chini skin no pamper khaio. Aboni bagwi chwng chini skin no hydrate khe tonna bagwi chwng moisturizer phulna nangsugo. Hinkhe ang to daily no moisturizer phulo, phung, sarik, dipor, every time ang phulo. Hinkhe abono iko ang tabuk moisturizer phulnai, Cure Skin ni moisturizer. Hinkhe Cure Skin ni product no norok bahai khe manai hinkha hinkhe Play Store o thangwi nai norok download khai mano, tei download khaibai mani yagulo norok norokni phone number riwi aro register khai mano. Register khaibai mani yagulo norok oro dermatologist bai kok sai mano, norokni skin ni problem rok oroni doctor no share khai kha hinkhe borok nono kaisa picture sanai, front picture, nini mwkhangni picture, hinkhe oro AI camera ni through twi norok picture click khainai, bono send khai mano. Aboni yagulo bo nini skin type nainai, norokni bagwi kaisa personalized skin care kit swnamwi rohornai. Abo simi ya, borok oro diet plan bo rio, hinkhe norok oro free o no diet plan bo mannai, tei norok o product no paina muchung kha hinkhe, kisa kom khe paina muchung kha hinkhe, ani coupon code use khai mano. Ani coupon code wngkha TN100, obono use khai kha hinkhe norok tei kisa kwlai khe product no pai mannai. Oro before and after nukgano ang Cure Skin ni product no use khaiya swkang bahai tei use khaibai bahai wngkha. Hinkhe norok product no chajak kha hinkhe ang link description box tei comment box o pin khai rwano, norok ayang twi thangwi download khai nai mano. Takate. Khadiya, ika, ika. Tete. Fairy light naithogwi tongkha. Ang decoration khaitima phobo. Na, hui, what's up? Balloon sobi rwkhe bo phatri rwbaio. Tam saka saka baka baka gunda, gunda hanji nosto khaijak, teibo nosto khaisinai. Phariya. Ade. Phaidi. Phaidi, phaidi. Tam khaikha nwng obo? Gunda saka. O kopal. Phaidi ya. Phaidi. Mama. Come. Come. Mama, lights. Lights, mama, lights. Lights le? Lights? Oh. Oh, mama, the lights. Ha. Ayo. Oh. Oh. Mirik. Mirik. Hello. Lamsogo jotono haino hai. Chini vlog o. Chini vlog na? Hambai ani vlog. Hingkai chwng to agulini phaikha. Hingkai luma to hamkha bo. But kungtwi phai tongkho, kongrai khe hamya kota. Hingkai tongadi ang kok sakana mama. Hingkai oro phaiwi, oro je phaimani dino, dinni simi ta tebse kwchangmani bari sio. Bwsma tukulailiya, phataro se nongkhorlailiya, tei kongrai bari wan hinwi nai. Ri bo burung burung, aiya. Ma, ani chosma rok bai ben. Ri bo burung burung sujak nai do. Hingke satung se phaiya, hingke bo ri bo ma suya wng tongkha. Gam de henglai tonglaikha ta chwng. Ayang school o. Oi, oi, oi. Hwnkhe food ogo tamne diaper kagya khe masa ma tonsio, diaper masa kanwi ma tonsio, o sal hamyani bagwi. Diaper haino se pai tongsio. Satung phaina muchung suka, ri rok suna muchung suka. Hindi. Hello? Hello? Hello, khaidi mama? Hello? Khaila? Hello, khaidi. Hello, khaidi. Hello? Ang da khainai. Hello, hin khaidi. Hello, khaidi. Nana bai kok sadi, nana bai. Phone o kok sakha hwnkhe, bini nana bai kok sakha hwnkhe ta, bini nana ni khorang sini sugo. Khorang khna kheno sidai no kabui tongo. Bini nana bai khe kok sai si maya, alka borok bai khe kok sai mano, bini nana bai khe phone o kok sai maya, bo khorang khna khe no kabui tongo. Aswk khe hamjago bo bini nana no. Lai pata bai, o, tamse kama bo mulai blai baja. Hwnkhe yango hwnkhe bread. Wow, phuli suka. Omo khai agura baja khaijak, thokjak sugo ang baja. Omo khe phanthao bremtwi. Hai. Tamo khe naisik tongkha ano. Mai chana mai, mai, mai. Mai chana da? Lights le, lights, lights. Lights le. Freeze the lights. Nang mai chana ni mai ang, nang. Hai rok wngma tong ta bo bai. Chosma rok thubwi. Thub di nwng. Nwng thub mai. Ang thubna. Ei! Lights le mama, lights. Ee, basai tongkha. Yay! Yay! Mama bachakha. Tini se satung phaisio. Kaham khe phaidi, ri sunani. Tas bwsawi kamo. Tabuk ri suna nangnai ta ang. Masih mali ada deh. Pa, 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 pa. Masadi, masadi. Hai kena masa. Engkha, ayo ka. Phung kaham jotono. Miya tini aichugo mwsma thuliyo. Ham kongrai barijak kha ta. Sida bung kuphungjak mani heng, heng, heng tongo thui maliya. Hingke bo thute thute waisa baino 5ta rok bajikha. Hingke aphuru no ang bo bini logi mwktwi ma laikha ta. Hingke bachanani lerwi thanglaikha. Bo hingke to 9:30 o bwchao. Hingke ang khe 8:30 rogo sijakha. Omo ri rok suwi narak baikha bo bachaya sini. Hingke abono tinini mamui khe ma songya kho, bupha to nogo kwrwi. Hingke amswkno khlai mankho tinini. Oi. Balloon subui rwma bo pumps thang ri rwo. Hingke kaisa kok share khaina muchungmani. Tini khe chini anniversary da, tini 14 December. Chini marriage anniversary. Hingke kunu to khlai lai glak, just ko family ko horo Mai chalaiya ta chwng, bini nana, bini kaka khe tei chwng. Aswkno, aswkno khailainai. Last year o hwnkhe to ang Agartala si ko bono o duniya tubna bagwi Agartala thangjak. Oh, sorry, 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 mama, sorry. Oh, bini mote wngjak ya, kabui nahadi nwng lachiya de tam kabui tongkha. Bujilo? Ang ya mama, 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 mama. Chwng tabuk beraina nongkhor lai sinai. Ar bini bwkhanai tamo tongkha. Ani khe bo bwkhanai phengsajak, bini khe bo kwpal kwplangjak. Hai. Yang nang sini. Hello. Wahan songkha thok riya oi. Bini sagon thok tong bwla. Lai patok rwna oro. Wngkha muikhun gudok. Phung kaham, miya ang mood hamya wngwi ang video se khai maliya. Tamo hwnmale mui songmani. Norok nukhuna mui ang bwtwi khe songkha. Hwnkhe karinani ta, karinani kaisa karijaknai ri, romjaknai ri kwrwi swkamai rwkha ta bono. Hwnkhe ang o ani apron bai se ma kari su, mane a bai mang waisa waisa yokya karijak ta tei alka ri nahajak ya. Hwnkhe abo bai rommani yak keplai thangwi ordek mui pura kwsar thangbaikha. Hwnkhe ba joli kha tei ang, jub joli kha tei a ri tongkha hwnkhe kwlai glak kha murok hinwi sai rijak kha ta. Hwnkhe ayang bo, bo se kwmajago hwnkhe ba. Oro tangwi a ri kwmamani wngkha phaikha hinwi sao. Hwnkhe ang bo joliwi sai rijak kha ta. Amo kwmamani bagwino ang obo bai karina nangkha, ang bagwi yak keple kha hinwi. Bo khe chaliya mangso miya. Tini bo chaya. Tini bo chaya kho. Hwnkhe aboni kisa kok bangma hai wng thangkha ta. Tamo phano abo to kunu wngya. Hwnkhe aro nani ta hai video bo khaijakliya. Hwnkhe aboni tabuk phung ainai ang samung rok paikha tabuk, chwraini bagwi songwi tongo. Hwnkhe video no ang oro no mwthak siwano, haino hai teisa ang vlog tubui phainai, dakti no phainai. Hwnkhe tinini o vlog no to ang oro no ma mwthak sinai. Hwnkhe jotono hambai nai tongbaimani bagwi. Hwnkhe no norokni support ano rwi tongdi. Norokni support mankha hwnkhe se ang teibo kha logwi nai ang khlai manani vlog rok. Kebo support khaya hwnkhe tamjani hai wngwi thango, bwkha bo thwiwi thango haya diba. Please norok comment khaibaidi vlog rok bahai wngjakha hwnkhe tini jora twi aswk no wngsithung. Tata.